Hurlo pen. Pilat rat atum aphan, Jisu aphan ma mate Barabbas aphan ma nangkapejokpi nangji pu karju ahut, rat atum ke Barabbas aphan le pejoknon. Jisu aphan ke thengparpan athak pithinon pusi kehang ingkopaklo. Lapusonsi pemiri lapen pemiri ajirpi atum ke chemamsi Jisu aphan le pejoknon pusi ase dotik pen hangdunpo tahailo. Bonta alanglitum ase baduta ano chedenpi abang ave. Pilat along along ta chedam chetongdamsi neli sopo Jisu thang adai ave, alangphan pejoknon puta choningri damlo tahai mene. Bonta dengde lapu lasonsi prekjam akethe keding atum along ta damlo mene, bonta karju abang ave. Non achethe avedet thilot aphisi, jo, nangsopo aphan nangji pute cheponnon pu kahodai. Pemiri asopo charbak long apot aning arongji ma? To, non ke kedamtanglo damtanglo. Non pen ke puthot pemiri aphan lapuson asai pen kapachetongtedetji aphan matha hurlonang. Ardom lonang. O Arnam, nangli sopo ador keso avi pen ajok monit atum kerengji athengpi aphan, monit atum kehaiji athengpi ingtonglo. Thengparpan athengpi aphan aman kipi atum asiki nelitum kaike pap aphan nepehai longtha. Nelitum aphan ingjinso tha Hemphu. Nelitum aphan ingjinso tha.